Yabona, yabona, yabona namhlanje. Hayi, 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 hayi. Qhude manikini. Yabona ndingowakho namhlanje. Ndikunika uqobo lam. Yabona ndinguJesu. Hayi, hayi. Hayi, yabona namhlanje. Ndiyami? Thandaza baby. Hayi, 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 hayi. Uyamazi uNgizwe Mchunu? Ngizwe betheni na? Yima, uyamazi uPhakela umthakathi? Ebetheni uphakela Uthe uPhakela umthakathi indoda ayiguqi. Indoda ngeke ingene iyongena ngeentloko kwiindawo ezirongo, iyongena kwiigcuntswana. Uyabona wena, uba ke wavuma ndangena kule nto mna, uzawugxothwa ngiphakela umthakathi eSouth Africa. Uzamka apha sana. Andisoze ndiguqe mna ndiguqe. Ngoku kanti uyalala ngoku. Hayi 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 khawulale. Yhu, ayisuka. Hey. Ima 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 sithethe ima ima. Ba, uba uziyenza le nto ndiyifunayo lala. Khona izokwenzeka lala. Ufile ke ngoku. Okay. Okanye ugxothiwe apha eSouth Africa ndibhizi wena hayi ndizawugxotha eSouth Africa. Hawu ungizwe uzawuthini nophakela umthakathi. Ndindoda. Indoda. Indoda funeka yenze le nto yenzileyo. Ndihambe ndiguqela. Kodwa uguqe kamnandi yazi uba. Xhapha i-dessert sithandwa sam. Soyiphinda nini ke ngoku? Ubangayiva. Ukhalelani? Ungizwe. Uphakela umthakathi into endenze yona. Ubangayiva ungizwe. Ungagxoshwa eSouth Africa. Ume ugxothelwa ntoni? Babone ekamereni zabo uyabona uba benza ntoni? Uphakela umthakathi uzayiva ngevumba yini uba uzayiva ngevumba undiguqisile. Boyika ntoni kaloku baphakela umthakathi nabangizwe boyika ntoni? Bagijime egazini lam. Yho, hayi sana. Ndingacaba nje nonke ize nophakela ubathakathi.